Program Dewê Ma êr ho dewê Mîyalun do. Dewê Mîyalun, dewê bacar Çolîg a, tirkî tira vun Gökdere. Weş kuenî mi vîrî, hesir çimûyên warî, ax welatê mi. Îtyer vun pê bunu. Pê bunu. Ha, o weverê vun kerot tuj. Kerot tuj, wela kerot tuj. Ay vun kerot tuj. Enê ma vun leyo har. Herê xo hol bar kerdo. Ez numê mi Eşref. Ez Binyerî ra wa. Elaj Heşkuşî ya. Ma vun Meyno. Maşallah, wellahî merdim 80 serre. Şor kuelî û bîyor ama. Kanun diyar, o qema, o ona tîk ra diyar. Heşt pîyerî ez on, heşt babî ez on hetîya ma. Teşkîn bumar. Heta heşt pîrû teşkîn bumar. Sadiq, Molid, Mihemed, Şerîf, Hec Ezîz, Hec Mehmud, Leîz, Yaqub. Ez xo ra vec, emîr ma pîyorê in zerrûna şi, yanî ma binê erê, mi nîva ma binê erê xo sanaşna. Ma îtya şûnîyê kerd, ma serd dî, ma vêşûmên, kînc ma dirîyayê, lastîk ma dirîyayê, ma feqîre dî ama ma zaf. Serê Mîyalun qilo kueyî, zerrê Mîyalun kêvêr vayî, zerrê yera şîn dilayî, binî Mîyalun deşt û rêyî. Mehlê navêr, mehlê wevêr, wirdîn ez has kerdin nazêr. Werrê mi bîyor guên vêr, ma tim duar kerdîn pêr. Nome kueyon, yegon, baxçon. Mesela ocak eşin tede ware, o zir vetên lewê guel çimî, çimî yanî, madre çimî, lewê guel çimî ma tira vetên. Salıncaq ir vun se salıncaq. Salıncaq ir vun gengule. Biraşe dest sere tijî, biraşe dest sere tijî, giran here av dirijî, zere tu xe pir ba meke, her kes tera pir dibî. Ha, kênê na dewe. Ha, kênê na dewe. Biz, hem kênê na dewe, hem zî dewe dewe. Çimo ser. Vercû çi sib, inkê pê çinê îdare kîn? Wellahî ê kerd, pê çinê kên, yo duwar, heywan wekîn. O, yo munga, yo guelek. Li nome warin ma, ma şîn Çime, Gaqir, Wele Elbik. Ha, pêr warê nîye? Pêr warê. Xêda beşayê. Duwar dahna ziyade bî nîye? Duwar wirde ziyade. Biz bî. Heto mekteb mi zalacî mi çî xebetîne ki ma ki ma şî mekteb ma binê zade ki xwu ma binê xerepna. Aleyna aleykum selam. Şima xêr omey. Xêr mîyon. Sarê çimun ma ser omey. Ma habîyas kerdîk. Ma waştin Allah ra, ma hawara şima ra waştin, Allah ra dê şima. Ma şima dî ma memnun bî, şima sarê çimun ma ser omey. Şima zon ma ard gündem, ma memnun bî. Allah başkan ra razî. Hoş, hoş. Wela her Misir yo. Selam aleyküm. Aleyna aleyküm selam, şima xêr omey. Xêr mîyon de. Şima sakin, keyf hal? Berxudar, Homa razî. Gure şa, înşallah xeyrlî. Allah xeyrlî kir gure. Homa razî, ma tu bisnasine. Ya dewij o. Ya zon te dewij la. Wela. Nomê tu çi ne yo? Nomê mi Hecî yo. Tu kê kum re, kê efendî ra, kê? Kê Qeyûr o. Kê Qeyûr o. Peki. Tê çera yin? Wela şu kuê. Tu şî kuê? Tu ginê kuê? Şu kuê hel gêro sueng. Nişkê ma vîn binê helal mi ard mi va wa qic poz ma buel çi. Wela tu hol. Îtyer vun lewê kul. Îtyer ra zuwa wat vun hartini. Hartini ra zuwar vun Hakutu. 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 He, Hakutu ra zuwar vun Gaqir. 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 Gaqir ra zuwar vun Çimi. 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 O ke çimi may çimi, ma vun çimo ta.